Qharikunapas, warmikunapas chaninchasqa kawsayniyuqchu Perú suyupi kanku? Ashka kutita warmi wawakunapas, kuraq warmikunapas mana qhari wawakuna hinachu nitaq kuraq qharikuna hinachu mana tukuy rurayninkupi riqsisqachu kanku. Chaypas mana atiyniyuqchu, manan chaninchu warmikunaq rurayninqa nispa achka runakuna yuyaychakunku. Imaraykuchus wakin runakunaqa chaninchanku, qhari wawakunallan yachaywasimanqa purinanku, warmi wawakunataq mana ancha. Nillankutaq, qharikunallapaqmi kay llank'aykuna kan, warmikunaqa manan qharikuna hina kikin yuyayniyuqchu, nitaq kallpayuqchu kanku. Yuyaychakullankutaq, warmikunaqa wasillapi ruwaykunata yanapakuspallanku ancha allin kanku. Chaykunan warmikunata qharikunamanta qhipaman churan. Chaymi warmikunaqa mana kikin puriyniyuqchu kanku. Chaykunan warmikunata tukuy ruwaykuna atipay munasqanpi sasachayman churan. Ichaqa kusikuymi, ashka warmikuna kay sasachakuykunata qhipaman saqirparispa kallpawan ñawpaqman puririnku. Hinallataq wakin warmikunapas kikin ruranankupaq tukuy kallpawan purinankupaq yanapanku. Hinaña tukuy kallpaqqa karqan chaypas, kay qhipa chunka watakunapiqa warmikunaqa tukuy ima ruwaykunata taripanku. Hinallataq ñawpa watakunapi mana atipasqankuta atipanku. Kunanqa allin llank'ayta tarinkuman, ñawpaq unay watakunaqa qharikunallapaq karqan. Hatun yachay wasiman riy, umalliq akllay, paykunapas umalliq kanankupaq akllasqa kay. Chaymantapas wak derechokunata atipanku, hinallataq paykunamantaña ima ruwaypas qallarin. Munasqanman hina p'achakuynin, imakunatataq kawsayninkupi rurayta munanku, chayman hina chaninchaspa kanankupaq mana hayk'aqpaq sarusqachu. Yachaywasipi yachachikuy tiqsi muyuntinpi hinallataq Perú suyupi warmikunaq allin kawsayninta yanapan, ichaqa tukuy imaymanaraq ruranapaq kashan. Sichus warmi wawakunapas, kuraq warmikunapas allin kawsayta taripanqaku hinaqa, Perú suyuqa allin kallpayuq puririnqa. Imaraykuchus paykunaqa yuyayninkunawan, ruwayninkunawan kay suyunchista ñawpaqman puririnanpaq kallpachaya atinkuman. Chayrayku llapanchis huñulla llank'ananchis. Warmikunapaqpas, qharikunapaqpas kasqallan derechunku hunt'akunanpaq, ama pipas sarunchasqa kananpaq. Llapa runapas kikin kawsayniyuqkama kay kawsaypi kananchispaq. Sichus kay Perú suyupi qharikunaq, warmikunaq kikillan kawsayniyuq kanankupaq huñulla llank'asunchis hinaqa, tukuypaqmi allin kawsay kanqa.